tohi ʻoku hiki ʻi he maka ʻo e husepāniti. Ko e taha ʻo ʻene ngaahi faʻē, ko e tokoua eni ʻo e faʻē ʻa Mele, ʻa Sione. Siki ka ʻoku laki ke lau pē. Ko ia pea tau hoko atu. Sione Tuʻitupou, Tīsema 13, 1965, Tīsema 11, 2016. Beloved son and brother, faithful husband and loving father, godly grandfather, ʻa ia ko e ʻOtua pē ʻoku nofo ʻaki. Tali ki ai hoku laumālie, ko hoku fakamoʻui. ʻOku meiate ia pē, Saame 62, himi 409, Sīsū ko e makatuʻu fakamalu kiate au. Sīsū ē ke u nofo maʻu ʻi he malu pē ʻaʻau. Mālō, mālō. Fakaʻosi atu Mele. Loving memory, ʻofa lahi atu, rest in peace. Tuka ʻi he luve ʻo e ʻOtua, married March 20th, 1999. Tell them that the other side is for you to tell. So one side's reserved for Dad, and then this side's reserved for Mom when her time comes to be with the Lord. But thank you everyone for coming. Mālō. Mālō. Ko e fakalaulau pē fānau, pea ko e manatu melie ʻi he husepāniti ko eni, pea ko e kamai. ʻE hangē ko e meʻa naʻe meʻa ki ai e tangataʻeiki faifekau mālōlō, ʻe fakahoko pē ʻa e ʻilo, ʻetau ʻilo ko ʻetau moʻui, te tau fononga pē he māmani ko eni. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e feituʻu ʻoku fai ki ai e fakatuʻamelie ʻetau fononga, ʻo fai taimi ki ʻitāniti. Fakafofonga atu pē ia ʻe he lupe, kole atu pē muʻa ke fakafofonga e siasi ʻofa ʻia Sione. ʻO kole atu pē fakaʻapaʻapa ki he setuata mālōlō. Mālō. Ke lava mai muʻa tuku ange ʻa e lupe ʻuluaki ke fakakakato ʻaki e kiʻi fatongia ko eni. Mālō. Mālō. He's gonna do the first one. Members of the congregation. ʻAki kafa, ʻaki kafa. Milane, Milane. Kafa. Kafa ko ena ke. Next one will be Sione's auntie, Siki. Mālō. Next one is Dustin's brother, Sione's brother. Kātaki ke faifekau. Sione, kātaki muʻa lava mai fakafofongaʻi pē kau faifekau mo e kau ngāue. Sione, ʻi he fatongia ʻoku tau fai. Mālō, mālō. Mele, let me know when is the last one. Mele. ʻIo, kātaki ē, ʻIo, Maka, kātaki muʻa Maka ka lava mai ke tuku ange ʻa e lupe. ʻE toki fai fatongia fānau. Fanga lupe, fanga lupe. Fanga lupe. Oh, okay. Kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he kau fatongia ki he fonua pea mo e lotu. Pea pē muʻa ke puke faingamālie eni ke fakafoki atu ʻa e fakamālō. Fai fakamālō. Ke muʻa fakafetaʻi pē muʻa ki he ʻOtua Māfimafi. Ki he matafetonga hono finangalo. Naʻa ne ʻomi kitautolu, tau kaungā kau fakataha he houa ko ē. Mālō. Tapu ki he fānau pea mo e fanga mokopuna ʻa e ʻEiki. Tapu ki he kapu tuʻu hū, kae ʻumaʻā hotau fonua. Tapu ki he tangataʻeiki pule. Pea fakatapu ki he faifekau mālōlō. Pea fakatapu ki he fineʻeiki kuo ʻoʻona vāhenga ngāue pea mo haʻa faifekau. Tapu ki he tangataʻeiki sētuata ʻo e Siasi ʻo Faʻaʻanga ʻo Kepisi Potuʻua. Tapu ki he kau sētuata mālōlō. Tapu atu ki he siasi. Sola pea mo e Mulangi, tau kaungā kau fakataha ʻi he efiafi ko ē. Tangataʻeiki pule. Ke fakafofonga atu ʻa e fakamālō. ʻIkai maʻu ha lea ʻoku feʻunga. ʻIkai pē ha lea te u fai. Fai atu pē pea mo e takele hoku loto pea mo hoku laumālie. Koeʻuhi ko e fakamole homou taimi. Mou meʻa mai ke tau kaungā kau fakataha he houa. Hangē pē ʻoku fakalangaʻi manatu. Fakamoʻoni pē fiefia lahi. Tangataʻeiki pule, kae ʻumaʻā e faifekau mālōlō. Fakafofonga atu ʻa e fakamālō ki he koloa lotu. Koloa folofola kuo lave e fāmili ko eni ʻi he houa ko eni. Ko e koloa eni ʻe fai hano ʻānauʻi he fāmili. Ko e koloa heʻikai ʻauha. Ke fakafofonga atu ʻa e fakamālō. Ke fakamole homou taimi. Meʻa mai ke tau kaungā kau fakataha ʻi hono tatala e maka ʻo e tangata mālōlō ʻi Poutufua. Moʻoni, moʻoni. Ko e tā kuo ongo ki he fāmili ni. Kehe pē ko ʻetau lave, ko ʻetau hanga ia. Tau nofo fai, tau nofo teni. Ka ke fakafofonga atu ʻa e fāmili. Ke fakafofonga atu ʻa e faʻē ʻoku ʻi heni. Mālō. Tangataʻeiki ko ē ke ne lava mai. Ke fai pē ʻānaua mai ki he houa. Fakamālō lahi atu. Maʻa e koloa lotu mo e folofola. Kuo lava e fāmili. Kuo ʻalu kuo fai e fiemālie. Kuo fai e nonga. Neongo ko e fakamasiva ki he fāmili. Ko e ʻamanaki ke fakakoloa ki he langi. Fakamālō atu, tangataʻeiki pule, ki he Feituʻu na, kae ʻumaʻā e mātuʻa faifekau. Pehē ki he Siotatapa mo e Siasi. Kāinga ʻofa kotoa ʻoku tau kaungā kau he efiafi ko eni. Ui ke fai fakamāʻoli hamou taimi, tau kaungā kau hono tala e makau Sione Tufua. Pehē ʻa ʻEleapa mo e tuʻa ʻofa lahi atu. Mālō. Mālō. Ke u fakatapu ke ke toe fakalōloa, ko ia ko e ngaahi fatongia. Ka ʻoku ou kau fakataha pea mo e motuʻa kiʻi fāmili ko eni, fakamālō lahi atu, tangataʻeiki faifekau mālōlō. Kaeʻumaʻā ki he faifekau pule ʻo e vāhenga lotu pea mo ʻaukai. Kaeʻumaʻā ki hoʻomou ongo taʻokete faifekau, pea mo e tuongaʻane faifekau. Ko hoʻomou meʻa mai ke tau kau fakataha pea mo e sētuata Viamotoʻia, kaeʻumaʻā e sētuata mālōlō. Pehē kia Meleane, pea mo e toenga kiʻi fānau, ʻi he fakakoloa ʻo e efiafi ko eni. Pea ko e pangapanga mālie ʻa e fatongia ko eni, tatala e maka. Pea mau lau monū, lau tāpuaki ai. Fakafetaʻi, ʻoku ou ʻilo pē ko e ʻaho ʻoku lahi hono ngaahi fatongia. Ka ko hoʻomou meʻa mai ke tau kau fakataha, ʻo tāpuaki, ka ko e vai kau ʻaki ia kiate au pea mo e kiʻi fāmili. Ko ia ko e himi pē ko eni, ʻa e fononga atu, ko e meʻa fakaʻosi ako ʻa e kiʻi himi ko eni ʻoku fai he taimi 7 ʻi Saint Genevieve. Pea ko e ako ko eni, ʻoku kikite pē ia ʻe valu ʻoku ʻomai ki he kakai ke hū ange he fai pē honau fale lotu, he ʻapi Siasi Katolika. Pea ko ia mahalo, ʻoku ʻikai ke lahi ʻa e kikite ke tau fononga atu mo ia. Pea ko e ʻapi siasi ko eni Valley Korean, ʻoku fai ki ai ʻa e kiʻi maʻu meʻatokoni mo e lotu fakafetaʻi ʻa e efiafi he taimi 9. ʻE lava pē ke tau fononga atu, mālōlō ai ʻoku ʻi ai pē ai ʻa Meleane pea mo e kau fefine, ʻa e kiʻi fakamāmālohi pea mo talitali ai pē. Ko ʻene ʻosi pē ʻa e fakaʻosi ako he 8:30, pea lava mai leva Mele, pea hoko atu leva ʻa e kiʻi fatongia ko ia he taimi 9, talitali mai mei ai ʻa e fānau ke tau kau fakataha fakakakato e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Ko ia ʻa e fakamālō pea mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, tuʻa ʻofa ʻEiki atu. Mālō. ʻĒmeni. Mālō. Mālō. Kātaki mou lava mai pē ke fai pē haʻatau faitā he maka mo mou meʻa ki he maka e tangata. Ke fai ʻetau imi tuku, ka toki fai ʻetau faitā. Mālō. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu. Teʻeki ai ke fai himi tuku, ko e fai pē kiʻi talanoa eni. ʻE taha pē he anga ʻemau nofo mo e faʻē tangata. Fai e ui e sivi e taʻu ʻe taha. Ko hono kiʻi foha ko ʻInoke. Pea tō ʻa ʻInoke he sivi. Ko e sivi fakapuleʻanga eni. Hola holo ʻa ʻInoke ia. Kae fai ʻa Siale he nofo tali ki ai. Pea faifai pē ʻo aʻu mai ʻa ʻInoke. Ui atu ʻa Siale, haʻu. Ko ʻene haʻu pē ʻa ʻInoke, ʻo hili atu e nima ʻa Siale hono ʻulu ʻo pehē atu, angimui mai. Sīsū, Sīsū, mālō, mālō, mālō e maʻu tō. Mālō e maʻu tō. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ka ʻoku ou tui ko e taimi ʻe taha, ʻoku tau faingataʻaʻia he mamahi. Ka tau toe pehē pē, tau fakafetaʻi pē, mālō e maʻu moʻui. Ka ʻoku ʻi ai pē taimi, Sīsū, mālō e maʻu mate. ʻE, mālō e maʻu lau. Mālō e maʻu kape mai. ʻE, fakamālō e meʻa kotoa pē. Ko ia ko e fakaʻosi pē ia kiʻi fatongia, ka fakafetaʻi atu, ta fakamālō ai pē ki he mate naʻe fou mai he fāmili ni, tau toe fakataha mai he efiafi ni, ʻo fiefia he mate. Ko ia ʻoku ou kole atu kia Alena, ke sipela mai ʻa e himi ke fakaʻosi ʻaki ʻetau feohiʻanga ni. Ko e fola himi te tau hiva tuku ai he efiafi ni, ko hono 512 himi, 512. Ava ʻo e makatuʻu tuku ke u hūfanga atu. Kae tolona e taitea faitoʻo ho fuʻu lavea. ʻI he vai mo e taʻataʻa, tafe mei ho vakavaka. Ava ʻo e makatuʻu tuku ke u hūfanga atu kae tolona e taitea faitoʻo ho fuʻu lavea ʻi he vai mo e taʻataʻa. fononga ē, ʻi he mohe ʻo e mate. Ka hake mei faitoʻo kāpuna ki he taʻeʻiloa. ʻAva ʻo e Makatuʻu, tuku ke u hūfanga atu. Kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia, ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Are you on live? I'm on live now. Okay. Hello. Thank you, Pina. Okay. Māmā toka sasa talitali pē. Toka ʻai pē maʻu lelei ia mautolu. ʻIo, ʻio. ʻAi ke tai ia maʻu lelei. ʻIo, ko ila pē kau Katolika ia. Okay. Let me take a picture. Sita. Mo Matāʻutu ʻi lalo he. Sita. Mo Matāʻutu ʻi lalo he. Oh, ʻio, ʻio, go ahead. What do I do? Oh, Peg, are you still on live? ʻIo. Tuʻu ai on live ka ke. Ka ke sa tā ko ngā kai kai. Ka tau tā.